Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang pada pemirsa di mana saja Anda berada. Kali ini saya akan memberikan tutorial atau menurut pengalaman bagi Anda yang kena batuk-batuk seperti dahak kering gitu, yang berbulan-bulan tidak sembuh. Sekarang saya kasih tips gimana cara untuk menyembuhkannya, karena mungkin dengan obat-obat yang ada di apotik tidak bisa sembuh. Seperti saya udah mungkin di apotik itu habis obat, sudah saya beli semua, tidak sembuh-sembuh. Jadi menurut pengalaman saya, setiap bangun tidur saya sediakan teh hangat kuku. Kita sediakan teh hangat kuku cukup 1 gelas. Usahakan jangan gosok gigi, langsung bangun tidur langsung disedot, jadi kerongkongan kita menjadi hangat, terus menghilangkan lendir-lendir yang ada di kerongkongan. Jadi mungkin untuk kawan-kawan yang mempunyai penyakit batuk yang tidak bisa sembuh, silakan dicoba. Mungkin dengan izin Allah, insya Allah bakalan bisa sembuh. Jadi cukup beli teh, siapkan teh, dan setiap pagi bangun tidur langsung diminum hangat-hangat kuku. Jadi bagi pemirsa di mana saja Anda berada, silakan mencoba dan dicoba. Mudah-mudahan bisa bermanfaat dan bisa menyembuhkan penyakit batuk Anda. Oke, demikian tutorial kali ini. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen, biar nanti kalau ada video berikutnya Anda yang lebih dahulu mendapatkan notifikasi. Oke, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.